Ütö күнүнен эһиэхэ саха сирин народна суруяаччытын тааттал ухуттан төрүттээх биһиги киэн туттар суруяаччыбытын Дмитрий Кононович Сивсев сорун амаллаан туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Саха сиригэр драматургия сайдыытыгар сорун амаллаан үлэтэ онна айымнылара сүнкөн суолкалаахтар. Тыһынча 906 сыллаахха балаган ыйын 14 күнүгэр тааттал уһун үһүс дьохсоҕон нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Кыһынын сүөһү көрсөн мас-мастаан дьиэ уот түбүгэр үлэлээн улааппыта, элбэх кинигэни ааҕара. Бастыкы айымньытын 15 саһаттан суруйан саҕалаабыта, Дьоккуускайга хэттис класска үөнэ сылдьан, көтөр аалдьыан сахалыы тылынан суруйар, оһоон оскуола иһинээҕи илиинэн суруллар сурунаалга тахсыбыта. Тыһынча 906 сыллаахха суорун омоллоон иккис нөмэрдээх чолбон сурунаалыгар өлүөнэ өрүстен кэпсээнэ бэчээттэммитэ. Онтан ыла саха литературатыгар айымнылаах үлэтэ саҕаламмыта. Тыһынча 906 сыллаахха Дьоккуускайдагы педагогический техникуму бүтэрэн хаста сыл учуталлыыр. Ол кэннэ кинигэ издательствоватыгар редакторунун үлэлээбитэ, элбэх киникэни бичээттэппитэ. Эһиги эбээлэргит, эһэлэргит, иэлэргит, аҕаларгыт, оскуолаға буквой вереппит буквардарын сорун омоллаан Мария Егоровна Охлопковалыын бэчээттэтэн таһаарбыттара. Тыһынча 907 сылтан 2005 сылгадылы оҕолору үөреппиттэрэ. Саха театра сайдарыгар өлкөм үлэни үлэлээбитэ, сыанкаға артыстыыра, киине устаачы режиссерунан, балет онна опера саха сиригер сайдарыгар үлэлэспитэ. Бастыкы либреттаны суруяр, чурум-чурумчуку лаакут онна нүргуун, олихин Дьоккуускайга опера онна балет театра сорун омоллаан аатын сүгэр. Платон Алексеевич Аюнускай атынан литературный музейи Василий Андреевич Протодиаконов Кулантайдын 1907 сыллааққа төрүттээбиттэрэ. Чөркөөххө полициялка музейин, соттутагы историка архитектурный дружба, онна ыты көлләгы кадайы музейин тәрисибитэ. Элбэх үлэни үлэлээбитэ, сүрүн кылааты киллэссибитэ. Сорун омоллаан саха литературатыгар, саха народугар үөрэҕарыйтэ, культурата сайдарыгар улахан кылааты киллэрбитэ. Кыра оҕолорга анаан чөчөп чаап, күөрэгэй уята, доҕоттор, куттас куобах, мэник муур, бээчэ бэргэһэтэ, уонна да элбэх араас айымныларын суруйбута.